ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯄꯪꯈꯣꯛꯂꯥ ꯎꯇꯤꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯇꯩꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯕꯨꯠ ꯆꯪꯂꯕꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯆꯨꯔꯛꯏ. ꯑꯐ-ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯀꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯟ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯣ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤ. ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯉꯧꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈꯤ, ꯑꯁ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯤꯗꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯐꯖꯔꯣꯏ? ꯏꯪꯁꯨ ꯏꯪꯗꯕ, ꯁꯥꯁꯨ ꯁꯥꯗꯕ, ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯅꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ. ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯊꯥꯡꯗꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ. ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯏ. ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤ. ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ, ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯊꯨꯝꯒꯤ ꯇꯟꯊꯥ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯅꯣꯛ ꯀꯥꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣ. ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯟꯊꯔꯕ, ꯀꯞꯂꯥ ꯀꯨꯔꯨ ꯀꯥꯔꯕ, ꯆꯍꯤ ꯅꯝꯕ ꯄꯣꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ. ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈꯤ. ꯇꯞꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯗꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯒꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ. ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯕꯣ. ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯊꯅꯤꯡꯗꯅ ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯈꯤ. ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ, ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯕ? ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯃꯪꯐꯝꯅꯤ. ꯃꯤ ꯄꯨꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯌꯨꯡꯒꯤ ꯚꯣꯟꯅꯤ, ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯤ. ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯧꯗꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯪ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯣꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯕꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯁꯅꯨ, ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯁꯅꯨ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ. ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛ
Thabatombiगी pukni wakhana saurangna hairei karigino adukta haribadi aduk yamna ngaingamdriba gagino kaidongaida numitha animak huina saroi ingthaba tapthabadagi hena phaba atopa amata leite aduga nangna de aibu nungshiba khangdabi nungshiba warpini kaina haijaba sari nangna mabu nungsibadi ngasi khaktagi natra adusu magi diary parubadagi mana nangbu kyagi mating nungsibagi habado khanglapodagi khangnu nungsirakpa natra madudi ta tawbani ojaba thibani aina mabu khanjaba ningjabadi numit khudingini madusu taibangsida masa udringaidagi manglanda uba natana taibangda amu phau uraktre amutang taibangsida ujarabadiko khanna ngaijarapa nangna karigi khangde ahanba ujaba numituda aina kyagi matik haraujakhiba kyagi matik nungaijakhiba dubu nangbu karimta uhaudrabo nathamoi adu kanbi oikhiba nangna haujitada nungshiba saduna masong phalibra maduda tamubigi pukni wakhangi murtina sauna herei yare ko ore aibu thamoi kanbi kaina aigi thamoi nangumina khangmana tikla nangdona namana pa animak leiduna pupang suramabadi nangdona nasakna taw sangkhona phajaramabadi nangdona lai laisu haijaramabadi ai kari oramgani khangbra da umakantana aibu lonthok tabigum ukhiba aibu thamoi pandabi nungshiba masak khangdabigumna khankibadu khalamgadra aina nangdona tawramabadi matamduda aihak kyam haraujagani aihak kyam nungaijaramgani da umakantabu phijigi manigum thamoi nungda latuna thalwangani matamduda aihak kyam kapki kyam wakhi ahing nungthin naikide omsakna khangkiba matagi wakhana matabu nushibana matabu ningjabana tumachaba yakhide aina wakhiba aina kapkhibado kananasu saithaba ngamloi isilasina phongtopadasu yauraroi matamaduda aina oramgadaba maongdo nangi nakoktuna amutang khantharaga yengo maduda thabatomigi pukni wakhandu hikthare aduga tapna hairei chumi nha waramgani haningai leitanasu kaplamgani nangumna naraibak thibi ngasigi sangsar ani sunasu leramoi laibak phabi amana wabaga laibak thibi amana wabaga wabadi waba ngakta orabasu manabadi haunade laibak thibi mana wabadi changphangna warabani amu makha taningai leitre aina mabu nushibadagi nangna mabu nushibana saruk sama helagani nahakdi nongdamana na happy khrabi nongdamana khudimangnasu nathai hanbi khrabani nangi awaba nangtana khangani adubu sakkadoriba mafam matamsi natin yotharaga amutadi khallu mabu ahingmanate habasi khangdringaidadi khangdringaini khanglabasi khantabana chumgani afa phata kitang yangmana chumgani nangna haiba ngambra mafamdu yorakanda kari oigani haiba tamubigi puni wakhangi murtina hairei masida afa phata do karige amu khantharuningai leibage mahak ai nungshibani manasu aibu nungshijabani nungsinaribi anigi marakta karigi afa phata no afa babu oigera phata babu oigera chap manai nungsibana ohankibani animak kanade haugatlo haujima magi manakta jase magi manakta phamlaga magi nungsiba mataudo yenglusi masida thabatomigi pukni wakhana khon kalapna hairei karigino nangna ainba ma yauna haribadi haujik ai mafamduda satpa sungamngamloi phana yamna haribasu aigi wakhana yaningde mi habase khantagadabani khantanabagi damaktani paliba kokse khantha hodaba mikuptani khudongthiba mayam ama tholiba aduna warabasu wana nonganba phawudangdi ngairasi tamubigi pukni wakhan oiba mutido kaplai kapna ningamdana hairei jingnaba amadi akibana nangdi nasana nasabu minamjaredo nasana nasagi nungsibabu miraibire aidi nang yaudrabadi karamna sakani aduna nangna haibada aina yaba tabani nonganjiba phawudi kaptuna lenba tabani nungsibi imagi khallaga
nonganba phaba ngairasi asi haraga tamubigi puni wakana oiba murti do thabatombi gi haksang da changlai tapna tapna thabatombi da tinsinke tasengwadi punama asi thabatombi na diary do parubadagini diary do parubadagi tamubigi maramda yam haksina khalubadagi tamubigi wakhanga magi wakhanga lamsen tanabani angam tanabani karigi su khaloi mama mapoki masamaki saktamne haina khanglabadabo haujisu adumangai tamubigi wakhal leptri tamubigi puni wakhal yamna mapangang kalli tamubida tamubigum haujisu ningli adubu phana hai saba aduni asengbaga sengdabagadi manaba yaba hunade adumak asengbaduna ngamkhiba tabani amana saidangmani amana yumfamni asengba yumfam thabatombi saidangba tamubibu laina namthaki loinana tamubigi pukni wakhana tapna tapna mayeng takhraga masagi wakhana asamasu wangkhalakhi asamna wakhana sarangna rubagi tungda mahusagi wakhanda hanjilakhi magon ukhoktenda ngaduna phamlaga thajamabu mitkuptana yengli ahingba thabalngi ipomlakta namiba nungsitna hunduna purakpa basidugi surdubu nungsina tari taraga kaya yamna thamoi soklabano khangde mamitagi atat akham leitana mapi sintarakhi khalli ngarang na handi magi nakanda phamlaga nungsina mabu yengjaraga takhibani basigi susi nungaina adubu ngasina kamdawraba ngasina kiba phaba sumnata kiba natana hangoibasu phawraba naksinana wari sanabadi laidana amu hana manata sappa ngamgani thajadre punsisida maga amu hana unagadabasu mandre amusu hangatna khalai masibu oithokpa yabra aina ukiba takiba singdo minamba amata nate aiga maga phamina kibado manglanda nate ikusipaw mana paraga khonsen thokna haikibado aramba nate tasengda selaba wafam ngaktani tasengba ma oibaduna mapa tomsagi manakta phaw satuna wari sanarubani aduga hojikna asukuina sikraba amaga nahonana wari sanaba ngasidi thabatombi nungshibana lamuna halle wakhangi pothabam leitre amadagi amada khanba horakle manglanda toina ukhiba manglanda toina wari sanakiba khodimak taibangde oire manglanda taibang onthokre khana haraujaba mikupsida aihak yam nungaite hingningba phaude asuk tamtiba taibang oigado sarupudi manglanda ne hena pharabra khalakle sehausina polosu oigado male matamasida mama ibisawi tholaktuna hairai kaidoriba adudadi phamungda leiramdaba adudadi aidi swai laure kayada pakhatlure aduga nangnadi mangosida irengai nungana leiramiba thabatombi khamre khangi khalamba punama pungkai kaikhi ngahak changaknana leiruraga mamani khanglatuna tapna hairai basigi khonjensa phajadre ima ngasigi thabansiga mana khongliba basigi susiga kayada chana khrabano maduda mamana ngakna karino nangna haridubo kadaidagi basigi khonjeno thenglaba ahing asida kanana khonggadoriba basino ima asamairam pangba uyunga ta hoba bonromdagi khongleisidi asuk nungsina khongliba susibu karimta tadraba masigi basigi susi tabadagini aina mangosida leiramibasi wahai sidabada mama ibisawbi kokchawbi kai yamna tuna masagi khudangdu tapai aduga phingna hairai changlasi lao imungda athengba hingda asumna mapanda leiba aphaba nate thabatombi hairap ngak chanai mamana pariba khutto kanthatlaga kalapna hairai karigino imana asuk yamna phinglisibo tariba basigi susibo ai khaktana tabadawna harisibo maduda mamana sauna akanba wahaina hairai he aina changlasi harabadi ko hogatpa yadra karigi anam kali nanamdu tatnaba fura ura ngakha manasu chingthaktaga khumba sarine asi haraga thabatomgi makhatto paraga singi kanna singbaduna maram oiduna famduna leirambi thabatombi du tutharai maduda khaga thabatomina harai yarese
amuta hogatkige. Mamana wa makha tarai. Yamna thuna chango. Arembada nanamta tuna tokani. Tasengna haiba tarabadi thaba tomina karimta khandrabaso mamadi hainadabana lorabani kikhibana akoibada ngahak leitana koina koina yengai thenglaba ahingda masana mapanda leramba haira iba wanaga tayona baduda mamadu haninga leitana kikhi haninga leitana imungda sangningkhi masana hogatpadu phawba onthokna ngangam singam dabdona tawi sanglaba matamgumna khankhi thaba tombi tapna hogalai wa amata ngangdana mamagi mang thana changlai imung hek changbaga mamana yamna thuna thongdu thingjingkhi yamna thuna poron thajilaga masagi manakta changlaga harai lao ngasidi imaga puna tuminarse basigi khonjendu mamadi tade habasi hawjiktada bhav tarai maramdi mamagi ipa pakhatpa mataw amadi nganglapa wahai singduna masi hek khalubada masa makai mangonda karimta akibi yaudana koina phamlubadugi akiba phaurai aduna mamana maga tuminase habadu yaningkhi magi famungda mama masa punna tuminakhi he hipthabaga mamana harai kayam kuina naha mapanda leirui ngasigi tumdibra hoi tumdri tumba yadadana sum leirambadagi basigi khonjendu tarakpadagi mapanda thoklaga tarambani karigi tumningdriba nahan makhaidi nangbu kokkamonga samnaba yadabadaine handakti thaba tombidu lonthoktabigumle khumnabagi pangalaitre lemleina wangangi tawba matamda lajana thingye habadu takhre aduma tumina leire maduda mamana masana kari harpagi habadu tagadabagi ngihak leiruraga tapna harai ima yamna chingnai lawnamdana sengna khomo ngasi ngarangsi nahak mahausaga suma manade nahak na tai hariba basi khonjendu uyungi bondudagi khonglopodona tawi hakibadai natte nahak bondugi manungdaga changlula obra haba maduda thaba tombidu chinglawba phawi polisna huranba potu kadadi thamina direct hanglapata tasengna huraluba mahakna tafam khangdana tasengna lebegumba zatni ngahak tumin leiruraga mamada toina minambadu pamdabadagi harai nahan itayanu hoidagi halakpada sanglai maduda mamana pakhatna karigi changluriba aina sum lakpada bondugi manak yosilakpada hauji aina takiba basigi surduma tarakpadagi changlubani maduda mamana hena pakhatna kari urakpa kana thengnarapagi haba kanasu thengnarakte mallaba pura amakhakti lablabna urai ehak itomda oibaduda mafamdu tana changsimbadu nungaitrajuna changbamakti changaktre thaba tombi mamana pakhatpa langtaknabadu ubada umakantaga thengnaba manakta phaminaduna wari sanabagi asengba asumbasing adudi amata haidre supnatangi pura amatang urai hairaga tensile maduda mama ibisawbina sarona na harai karigi mafamduda changluribano nangbu sininglabro nangbu pangbra pangda singbra singda afabani phattabani habisu khangda nangna khalibadu mafamdu isamsamani haina khalibra nangumi nupi masadi tokho nupana hafaba ani sudrabadi changmangamdribani hairibasi ahin nungthingi wanate maduda leiriba phuradu isamsamani haina khanbra safam irei leitabadawna adudabu phura saba hunabra nangina tawsi ima yamna pakhatli nangi damakta ima yamna wai basi khonjendo nang khaktana tabani atai kanaso taramoy thaba tombi mamana hariba singadu asumani haina thajarami mamagi aroiba wahai nang khaktana tabani haibiduda tasengna akiba pokhi khanki mahana mafamduda sanglubadu tasengna lalabane haina akibasina maram oiraga mamada haidoklasira haina yaka thorai adubu khudak aduda tamubugi wakhal laktuna hakidre haidoklurabadi tamubugi maramda khangingleba punama khanglaroi pakhasawi mamana mabu kupna senaduna lekhrani maiba mabi tanaduna azapuza tawduna thamkhrani hausi aingonda karisu tawde isa gyan mangdre khantanabagi pangan sang yamna yauri layok tinok larubagi
ngau phaina sapadu oide asi khanduna mahak karimta haidre adumak tumina lekhre ngihak leragadi mami anidu choktharakle pukning wakhansu wara male hakam amutang launa salamlaga tapna tapna mami usingkhre tapna adumak tumkhun tankhre matang asida Pangkhokla utigi taruk suba saru mayamda tahan jabaloi jare Pangkhokla utigi tare suba saru suktani mathangda puduna laksage mayam punamak ngaiduna leibiramo arobada mayam punapu ikoknana khurumjari